Улаатарым буоллар мин оскуолаҕа бараатым, кинигэбин титирээппин киттиппэккэ тутуо этим, учууталым кэпсээнин чуумпураммын истиэҕим, эҥин араас дьиктини эбии билэн иһиэҕим. Оо, дьэ хаһан улаатан оскуолаҕа киирэбин, саҥа суумка кыбынан сарсыарда аайы сүүрэбин. Эдуард Карлович Пекарский аатынан Игидэй орто оскуолатын төрдүс кылааһын үөрэнээччитэ Потапов Слава Алампа «Туллук-туллук доҕоттор» Туллук-туллук доҕоттор туран тыынан сылдьарга доҕор атас туһалаах өрөс-чөрөс үөрэнэр Үөскээн төнөн сылдьарга үтүө дьүөгэ өйөллөөх, эҥин чэбдик сэгэрдэр, этэн-тыынан сылдьарга эйэ доҕор эрэллээх көмүс алтан дьүөгэлэр көтөн-сүүрэн сылдьарга көнө сүрэх көмөлөөх. Туттаран туран балыырдаах, көрдөрөн туран куотуулаах, билбэт мэлдьэх Микиитэ, биллэр халлаан киһитэ, киһи гынаары хааммыт кэмпиэппитин ким сиэтэ, уоһун кэмпиэккэ дьабайбыт онно турар Микиитэ, билбэппин, уоспар сыбаммыт килиэп кирэ эрэ диэтэ, көстүүнэйгэ тэлгэммит көбүөрү ким киртиттэ, кирдээх атах Микиитэбит кэм даҕаны билиммэтэ, билбэппин, куоска тэпсибит кирэйини эрэ диэтэ, Кыра кыыһы ким утатта, ким иэдэһин кымаахтаата, онно даҕаны бэриммэтэ, орой төбөт Микиитэ бэйэтэ ини билбэппин, ытыырын да истибэппин, туттаран туран балыырдаах, көрдөрөн туран куотуулаах, билбэт мэлдьэх Микиитэ биллэр халлаан киһитэ. Саҥа үйэ оҕотобун, компьютер оонньуурдаахпын, аныгы кэм киһитэбин, анаарын элбэҕи билэбин. Ол эрэн умнубаппын омугум саха буоларын, төрөөбүт тылбынан саҥарабын, туойабын, ыллыыбын, үөрэбин. Төрүт тыл сөрүүн сүөгэй курдук, сүрэҕи быары сөрүүкэтэр, убаҕас отон уутун курдук улахан куйааска утаҕы аһарар. Кырдьыгыныы көөнньүбүт сылгы кымыһын курдук, тостор куйааска тоҕулу ханнарар. Иитиллибит ийэ тылбыт инэҕэ сири имэҥинэн-быйаҥынан ибиирэн биэрэр. Саппа садарах уотунан күтүр хараҥаны күлүмнэтэ сырдатар. Олох ханнык да түгэнигэр төрөөбүт тылым абырыыр, кининэн кэпсиир кыахтаахпын, сахалыы туойар баҕалаахпын. Сахалыы саҥарар буоламмын, санаабын сайа этэбин, сахалыы кэпсэтэр буоламмын, санаабын сахабынан киэн туттабын. Өрүү сайда туруохтун, үйэлэргэ бэриллэн истин сахалыы сайаҕас саҥабыт, сахам тыла барахсан. Сүүрүөх курдукпун, көтүөх курдукпун, санаам туллуктааҕар туртаҕар, күлүөх курдукпун, үөрүөх курдукпун, ырам кырыатааҕар кылбаҕар, үтүө киһиттэн, үтүө сыһыантан, сылаастык этиллибит тыллартан, үтүө сурахтан, үтүө сонунтан уонна бу сайыҥҥы сырдыктан, түүммүт ааһан халлаан халлан, үүммүт күнтэн астынан көтүөх курдукпун, даайыах курдукпун, үөһүү-үөһэ талаһан. Ааһан эмиэ да бу көрүстүбүт. Бүрүгүн остуолун аҕылыйан бүгүн биһиги күммүт. Ол аспыт үлэттэн олоххо элбэх долгуттар, кыра доҕотторбут кинилэр бүгүн суохтар. Турун кинилэр кэриэстэригэр тутум хаалары күөрэччи, умайды олоххо умуйду сырдык чүмэчи. Аһыылаах аһыытын атас доҕор аһаттын, сайыылаах саҥатын сайаҕас кэпсээн тархаттын. Көтө-мэҥэ сылдьан, көрө-көрө күн сырдыгын үөрүө билбэккэ ама ким өлөрдөҕүн саныаҕай? Элбэх тэлгэни ааһан эмиэ бу көрүстүбүт. Күлүк көстүҥ ньуурдартан бүгүн биһиги күммүт. Тыыннаах буолуу айхалыгар тыҥлык тыҥаах көмүс бакааллар, үчүгэй да тыыннаах буолар, үөрүн-көтүн тыыннаахтар. Уһаа уоттаах охсуһууга куйахтааҕар да кытаанах, доҕордоһуу улуу күүһэ туругура турдун диэн. Сирдээх ситин быһыы бары сипилинниҥ диэн, аҥардас бу хрусталлыы сырдык арылытыҥ кырдьыктан. Эйэлээх кэм түһүлгэтигэр эмиэ көрсүһэрбит иһин, доҕордоһуу чиэһигэр доҕоттоор, барытын иһин! Тыыннаах буолуох айхалыгар тыҥлын тыаҕа көмүс саҕаллар, үчүгэйин да тыыннаах буолар, үөрүн-көтүн тыыннаахтар. Илья Гаврильевич Баишев олоҥхо дойдута. Охсуунан олохсуйбут, орто туруу дойдубут, тэгэлийэ ойон тахсар, тэрэйгэн ыйдаах сир эбит, күөлэһийэн күлэн тахсар, көмүс күннээх сир эбит. Үөдүрэхтээх, сыа сыһыылаах, киис тирии татыалардаах, унаар-тунаар хонууларга сыспай сиэллээх ааллаах, көстөөх сиритэн көстөн кэллэ, айда муорук аар баҕах, бары дьонугар дурда-хахха, эркин курдук эрэллээх, айыы дуолан бухатыыра сир сиксигин одуулуур, Атын дойду ааттаахтара иһэллэрэ буолаарай? Бачыгырыы тохто турар адаар тараадьааҥҥа чынайар таас очуоһугар даллах гынна тойон кыыл эрэгийэннэрэ көттө үрдүк мэҥэ халлааҥҥа кытыл сири булумуна үөр кыталык кылана тумул сири көрдөөн ыксаан үөр туруйа турууктуур Аар этиҥнэр ньирилииллэр, чаҕылҕаннар тохтоллор. Серафим Романович Эллэй үс ыстыык үөһүгэр Хараҥа түүн киниэхэ дьиэтигэр киирэннэр «Большевик тур эйиэхэ кэллибит» диэтилэр. Үс ыстыык уһуктара боругуй муҥуттан киниэхэ сыыллыбыттара хаанынан кытаран, күнүскү күүс үлэттэн сынньана сыппыта, минньигэс уу кынаттанан кини саппыта, кинини саппыта. 5 саастаах уол оҕото аттыгар баар этэ, балаҕан симик уота умуллан эрэрэ. Бу тугуй бурҕани, ким киирдэ түүлүни? Хараҕын аста кини көрдө үс киһини, үс ыстыык уһуктара бороҕой муннуктан киниэхэ сыыллыбыттара кыахаанныы кытаран, өйдөөтө өлөр чааһын хараҕа ууланна, санаата эдэр сааһын сүрэҕэ кыланна. Туох хара санааланан киирбиккитин этиҥ, биир кыһын ревкомнаан батталы түҥнэртим, кута уокка буорахтыы бырахпыт кэриэтэ бинтиэккэ саа сомуогун ити тыл таһыйда. Үс ыстыык күлүгүттэн таҥна тырт диэтилэр, арахсарыал мүнүүтэ ааннаан тиийэн кэллэ. Быраһаай, оҕо сыыһым оҕотун уураата, дьэ илдьиҥ диэн куолаһа дьиэһин аймаата. Ойуурга барбыттара кэһэннэр тибиини, өр кыҥыы турбуттара ол кыһыл киһини. Тулаайах уол ытыыра балаҕан иһигэр, хара баттах хамсыыра маҥан хаар үрдүгэр. Баһылай Никиитис Бырдьахаанап төрөөбүт төрүт тыл хоһооно Төрөөбүт төрүт тыл хоһооно төбөҕө дэбигэс киирээччи, иччилээх ийэ тыл иэйиитэ имэҥи иҥэрэн этээччи. Ол баара аҥардас минньигэс тылынан имэҥи көбүтэ сатыыллар, ол иһин тириини таһынан ырыаны ыллыыллар ыллыыллар. Ханнаный, хайаный, хабыллар, чаҕыллар, хатан тыл саҕыллар хаарыаннаах кыһабыт олоҥхо уот тыла. Ханнаный, хайаный үөһэттэн үрдүктэн үйэни үргүтэн үс саха көҥүлүн былдьаспыт, өтөрү көрүүлээх, өргөстөөх санаалаах Өлөксөй эһэбит өрт өһө. Ханнаный, хайаный айгырдаах силиктээх аан ийэ дайдыбар аата суох алдьархай амныырын туһугар айаҕын иһигэр айдааран ыллаабыт Алампа аҕабыт аас тыла. Ханнаный, хайаный былдьаһык быыс кэмигэр быһыта баттаһан быһаарсар күнүгэр балкыллар-дьалкыллар балысхан баал тылы. Байытан саҥарбыт Былатыан убайбыт быыраттар быыппастар сатата. Бу үйэ сахатын тылыгар ол тыллар бааллар ээ быйыл да куосумас куугунуур тыаһыгар оччоҕо дьэ тоҕо суох буолан туохтан бу тохтооҥҥут турдугут? Туойуҥ даа, туойуҥ бу тохтор күөх туналы, тулалыыр уйгуну доргуччу. Ыллааҥ ээ, ыллааҥ бу ыраас түүн ыһыллар ый кыыма кыырпаҕы, ырыалаах олоҕу ырааҕы. Этиҥ дьэ элбэхтэр эҥинник ийэ тыл илбиһин көтөҕөн, санаанан санааны дабайан саҥарыҥ салгын салгыппат уһуннук. Доҕоттоор, бар дьоммут күүтэр дии, барылыы кутуллар баай тылы, хотуулаах хоннохтоох, хомуулаах ыллыктаах, хомуһун хос тыллаах хоһоону.